Wara pa man reported. Waray, maluoy pa. Diri nakaka-report, ginlilibong na. Asi it amon money maker to pa. Asi na it simple nga pakabuhi ini kay Ato, luag tam kay kung gihap it panunubig ini. Wara na, diri kami nanunubig. Pero may-ada kami tiyan, naka-design na drip. Rain water. Wara pa kapi-finish an kuan dida. Pero maluoy sige man la it am develop. After, katapos na naman nga tuig, dako gad naman mababaguhin. Okay, mga kabukid. Uy. Adi kita. Ngadi kita hiton aton production area. So, adi na aton mga visitors from different municipalities. So, iton iba-iba nga municipal agriculturist, adi. So, nag-visit iton aton gutiayay nga farm. Yata. So, adi iton akon partner, sir. So, gin-showcase iton aton drip irrigation. Mega. Opo, sir. Mega si F1. Yan na. East west gud la gihap, sir. East west. Oo. Kasi ini tiya, kuan. Ito na mga west area, imbis nga west hiya, di pa nang binara ng karabasa. At least nabunga hiya. Ada namon katarunan nga nakapamunga na hiya, pero 5 months pa la, kung diskuntento pa kami, dapat ma-extend kunta ng mga 1 year to 2 years an production. Masulid kami hin fruit fly. Ano, white flies. Kasi ito nakakuha na. Pero wish you. White flies. Grabe, oo, wara na makakontrol. Wara na harvest. Iniisip na farm. Iniisip na farm, ah. Yan na nag-tour. Tag, ito farm gate price, 10. Pero kung tipalit ka, 20. 20. Aro. Hubiyak ko nga. Price ito. Mag-arop dan ngani, ha? Pwede ko na malit, 12. Di ka maaram, sir, ha? Mula it nagsusuporta tam labor. Asa ngani? Simple la ito. Kasi tinabak yang iton labor. So, after 1 month, naka-fertigation na kami. Oo, tanan na ito, naka-prepared na ito ng mga materials. Kalanay, kalanay. Tapos proportion pa pagdami. Ay lang mag-picture. Uy, dapat pipicturan ta kamo, sising ko kan Byron, kadi. Maricar, out. 24 hours mo tag-iinawa, sisisiring lang. In case kulang iton tubig, dida, dida, ipapump namin iton sapa nganhi. Kasi ma-supply. In case mauran, yadto namin sedimentation pond. Tikang ha igbaw. Dida, titiro ka, it iya lagid malugdang, masiring naman. Sala, it is set up. Tapos tikang dida, yada, magawas dida, ato nang mga itim nga hose, diretso. Ito magiging May-ada na ito. Nakaabang na ito. May na nang Wara na, yada na ito. Ila, ato na naka-underground na ito, kumbaga, eh. Ito na, ito, nakatuos na. Ito nakaabang, eh. Ay, ito? Tigas it nga ang naukad. Yada, ma? Yada, ma? Ito, ano siya, ito? Ano an lining, sir? Iton nga geomembrane, pan-liner talaga. May-ada niya, sir.